ס'געפינט זיך דא אין שטאט יונגעלייט און בחורים מופקרים הפקר יונגען און ווי מען זאל זיי אנרופן שקצים וואס זיי לאקערן אויף נשים נשואות, אויף פארהייראטע ווייבער און אויף מיידלעך. זיי האבן א שארף אויג און א ספעציעלן חוש צו דערקענען און צו וויסן אויף וועם מען קען זיך אנטשעפען. ס'איז דא אין עזרת נשים אויך א שוואכער עלעמענט, זיי דערשנאפן און וויסן מיט וועם מען קען זיך פארבינדן, דאס ווערט געמאכט דורכן טעלעפאן. דורך שרייבן א בריוו, אונטערווארפן א צעטעלע, נאכשרייען אין די גאס, אדער דורך א סעלפאון, א סעלפאון ווען מען נישט אינדערהיים, אדער ביי די ארבעט. אויפן טעלעפאן אדער דורך אימעיל. ס'איז דא די לאנגע shortcuts, און איך זאג די לאנגע, ס'איז א פראבלעם. ס'איז א פראבלעם. אהיימצוקומען, א מיידל זאל אהיימקומען פון א חתונה אדער פון א תנאים אליינס, און אזוי ווי מען גייט אנגעטון יום טוב'דיג, איז א געוואלדיגע סכנה. צו פארן אליינס אין א קאר סערוויס. איז א געוואלדיגע סכנה. ס'האט שוין פאסירט אז פון די בארדערס פון די הפקר יונגען האבן זיך פארשטעלט און צוגעפארן צו די חתונה זאל און געזאגט זיי זענען א קאר סערוויס און ס'איז געווען עגמת נפש. גיין מיידלעך אליינס shopping אין די גרויסע אין די סופערמארקעטס אין די גרויסע געשעפטן ווי מען רופט זיי וואלמארט אדער כ'ווייס די אלע געשעפטן אוועק דא פון קרית יואל איז א געוואלדיגע סכנה. ס'איז דא א לאנג בגד וואס מען טוט עס אן אין שטוב, און אפשר אין שטוב איז עס צניעות'דיג, יעדער איינער פארשטייט וואס מען מיינט, מיט אזאלכע בגדים, מיט אזאלכע לאנגע בגדים ארויסצוגיין אין די גאס. עס איז פרייטאג צו נאכט צו אן אנדערס מאל. דאס איז קורץ לעין, דאס ווינקט פאר א אויג, דאס רייצט אויף דעם יצר הרע צום שוואכן עלעמענט. ס'איז זומער. מען גייט שווימען, מען זאל גיין אויפן פלאץ ווי מען שווימט, אדער ווען מען קומט אהיים פון דעם מקום, איך זאג נישט אז די מקום קען זיין מקום מוקף מחיצות און צניעות'דיג פלאץ, אדער דאס גיין אהין. דאס קומען פון דארט אויף א אופן וואס מען דערקענט פון וואו מען קומט איז א גרויסע איז א גרויסע פראבלעם. דאס איז איינס פון זאכן וואס ס'רייצט אויף דעם יצר הרע און צום פערצע קורא לגנב. יעדע קליינע שינוי אין לבוש אדער אין די האר, דאס קנעפל ביים האלז, כדומה, די שארפע אויגן, די טרייפענע אויגן, באמערקן די אלע ענינים. דאס איז א ווינק. די מחיצות פון אנשים צו נשים ווערט נפרץ בדיבור, מען הייבט אן צו רעדן געמיטליך, היימליך, גדולה לגימה שמקרבת את הלבבות, מיט א ס, אין הסתה אלא באכילה. ס'הייבט אן, ס'הייבט מיט א סענדוויטש, ס'גייט צו א פיצא, ס'רוקט זיך צו א אייזקרים, א סאדע, אזוי ווערט מען היימיש, ס'גייט צו א היטש, און איך וויל נישט זאגן ווייטער. מען גייט אויס, די גאנצע משפחה גייט אויס אין א רעסטעראנט, די עלטערן מיט די קינדער, די גאנצע משפחה, מנהג אמעריקע, די הכשר צו זיין א מפוקפק'דיגע א שוואכע הכשר, אבער חוץ מיט דעם, כ'רעד שוין נישט צו זיין א גוטע הכשר, וואס איז? מען האט נישט וואס צו עסן אינדערהיים? מען קען נישט עסן אינדערהיים? טאמער מאכט זיך א סיבה מען קען נישט קאכן, מען קען איינקויפן פערטיג און עסן אינדערהיים, אז מען וויל זיך פארגרינגערן אן אויפדערנאכט, איך פארשטיי דאס, אמאל מען וויל זיך פארגרינגערן קען מען איינקויפן, אדער עסן ביי זיך אין די ד' אמות, אין אייגענעם שטוב. דאס איז מנהג אמעריקע. איך ווייס פון ווי דאס שטאמט. דאס איז אמעריקע. השטן אומות העולם מונין את ישראל. outing. ארויסגיין. גייט ארויס אויפן פעלד. גאנצע משפחה. און מען מאכט א גריל. כ'ווייס נישט צו גריל צו גרויל. דאס איז מנהג אמעריקע. ככל הגוים. מען קען קויפן געבראטן פלייש אויב מען וויל עס עסן. ס'איז נישט ס'איז נישט דאס. דיין גאנצן טראק, גאנצן קנאק פון אמעריקע. מען נעמט מיט די קינדער, מען טוט א טובה פאר די קינדער, מען וויל זיין א געטרייע טאטע, א געטרייע מאמע, מען נעמט מיט די קינדער צו קאנצערטן, צו אזעלכע shows, אין פארשידענע shopping centers, וויסן די עלטערן, ער און זי, ביידע דארפן וויסן, א איידעם איז נישט א זון, א שניר איז נישט א טאכטער, א שוואגער איז נישט א ברודער, און א שוועגערן איז נישט א שוועסטער. והמבין יבין. קרית יואל איז א הייליג שטעטל, א הייליגע שטאט, דאך בקצה המחנה, ס'איז דאך ברוך השם א גרויסע ציבור תושבים, אבער מאכט זיך אז בקצה המחנה איז דא א כת סריסים ווי מ'האט עס פריער דערמאנט, און מ'ווייסט פון זיי. ס'איז דא אפענע און ס'איז דא באהאלטענע. איך רעד יעצט פון די אפענע, די באוויסטע. מען דארף זיך שעמען, א אינגערמאן דארף זיך שעמען צו שטיין אין ווארט מיט זיי, נישט רעדן מיט זיי, נישט גיין אין ד' אמות פון זיי. און אפילו ווען יענער קומט אריין אין בית מדרש, נישט רעדן מיט זיי, נאר פונקט פארקערט, זאגן צא טמא. זיי האבן א דין פון רוצחים. איך זאג, זיי האבן א דין פון רוצחים.